Hi. Hi, I'm Edison and I'm running for school president. You should vote for me because my mom's the principal. Oh wait, wrong shirt. Hi, I'm Topher and I'm running for class secretary because you can't spell secretary without secret, and I know how to keep a secret. Hi, I'm DC and I'm running for treasurer because nobody else wants to run for it. DC got the right show. Welcome to Femmes React. We are here to watch 23.5 episode 5. Hey Topher, how are you? I'm good. How are you? I'm flustered. I don't know how to intro this show. What happened? What should we talk about? Same way you introed last week. Right. Right. Last week we were on our toes because we thought Ongsa finally had the courage and the revelation and the awareness to confess her online identity to Sun, and we were on the edge of our seats, and then it cut. I guess she didn't. She must have backed out because there probably is a misinterpretation or a miscommunication. She did have the courage to send the flowers from Earth, and Sun, we see in the preview, is going to try and arrange a meeting. So I'm looking forward to see if they resolve that this episode, what emotions are involved, and what's going to happen out of that. Aileen had a bit of growth, talking to people. Her and Luna are growing closer. They have this sort of like annoying but cute dynamic. I'm looking forward to us getting closer to that point of the big reveal when we take off the sheet and it's like, yes, I am Earth, definitively. Not in her own secret way where she thinks she's revealing. I'm looking forward to us getting closer. We're not getting to that this episode. That's not happening this episode. I will tell you that right now. But each episode we get closer to it. So I'm looking forward to us getting closer to it. And also I'm looking forward to seeing what they do with the whole Mawin and Tin storyline. Yeah, I'm interested in those Mawin and Tin, and also slowly inching towards the big reveal, even if it's like a Scooby villain reveal. I just want it to be over. Right. And then I really like Alien as just a person in the story and just how she's dealing with people. I just hope they don't change her too much at the end. Like allowing certain people in her spaces, and that's good. But I don't want her to allow people into their spaces to the detriment of changing her as an individual. Also, I'd be happy when the teachers come back. You didn't see them last episode. Yeah. So I know that while this is GL, Girls Love, it's always good to see people of varying ages within there to represent. I also love the way that their relationship is and how they're like so contrasted, and just the way it's like one person's a little bit like, by the book, and the other one is like, she could just really be an arch teacher, and the other person is. She's like, oh, throw the books away, we're just going, and but it's like Miss Frizzle Carter, right? Like, yeah, I just so enjoy all of the characters, and so it's more of like a ensemble cast, which I enjoy, and so I just want to see everybody. And I honestly think that if they like do something more with the Ulsa Sun and like rip off this bandage, so that way they don't have that one storyline taking up so much of his space, and we can have all this other kind of stuff in there. There's so much that can happen with the story. So I just haven't hit that point where like, well, we could have did this, So, but yeah, all right, I'm all good. I'm excited to see what happens. Okay, let's go. ละครพฤติกรรม Power Rangers.
วิชาเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด I love ที่เกิด yelling. ขึ้นในเรื่องโปรด They ใช้ were วิ too จารณ tired ญาณในการรับ as ช a ม kid. พยากรณ์จากดวงดาว เป็นกิจกรรมดูดวงโดยชมรมดาราศาสตร์ น้องสองคนจะต้องรับหน้าที่เป็นแม่หมอพยากรณ์ในวันชมรม ต้องแลกด้วยพลังวิญญาณของตัวเอง สมมุติว่าเราชอบคนคนหนึ่ง มีโอกาสไหมที่เขาจะชอบเราต่อ ชอบสิ คนคนนั้นต้องชอบซันมากแน่ๆจักรวาลที่ไม่ต้องพึ่งคำทำนายจากดวงดาว จักรวาลที่เรารู้ หัวใจของตัวเราเอง องศาให้เราเหรอ ซัน เรา I love you. I'm Earth. I'm still rooting for you. You can do it. เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ Oh. พอดีว่า I don't know. พี่ไรเดอร์เขาปากไม่ Darn it. เหรอ อืม Darn it. Well, we knew it, but darn it. ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร สุดท้าย ก็ปอดแหกซะงั้น I know, but you came so close. Eh? Put it on vibrate, baby. You're like, oh, wait a minute. เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องชมรมก่อนนะ พอดีว่าเรายังไม่ได้เก็บของอะ See, that's why I thought it was going to come out before. Mm-hmm. Like do notifications on her phone. Maybe get back to the club and answer. ทำได้ไงอะใช่ เราส่งให้เอง ซันชอบไหม ก็ Girl, put it on vibrate if you don't want to get caught. ดีจัง I want her to get caught. Get caught. ซันช I อบ mean, I want her to get caught, but she's not ready. เราก็ดีใจ แต่ก็จริง ที่โลกก็ต้องคู่กับพระอาทิตย์ Well, she ไม่ can't. ใช่แกว่าองศา Unfortunately, that's not an option, so. Oh, yeah, right here. I don't even know what to do. เธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้ง อยากให้อย่าไปใกล้ชิดภายในใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหน เธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวลองฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน The name of her bike is Sunny. It's funny. พี่เอเลียน ให้พวกหนูขอเข้าชมรมเถอะนะ หนูอ่ะโคตรชอบชมรมพี่เลย จริงรับพวกหนูเถอะนะพี่นะ พี่เอเลียน Oh. ไปคุยกับหัวหน้าชมรมสิ คุยหน่อยสินะ No, but aren't you guys like ก่อน 12? ดี ตอบหน่อย นะ กูอาจจะล้างอาถรรพ์ด้วยการชนะชมรมไอ้ต้นก็ได้ ดูน่าทำไมชมรมมึงคนเยอะจังวะ รับพวกหนูเข้าชมรมเถอะนะคะ พี่เอเลียน พี่เอลินก็ชอบพูดให้หน่อยสินะ Luna, hurry up. เฮ้ย น้องๆ หยุดเดี๋ยวนี้เลย Yeah. Okay. ไม่ So รู้มีเขาแบบนั้นได้ไงอ่ะ right. ถ้าน้องอยากจะย้ายชมรมอ่ะ ต้องรอเทอมหน้านะ ไว้เทอมหน้าค่อยมาสมัครนะน้อง Yeah, y'all made your choice. เอเลียนไม่จำเป็นต้องคุยกับมนุษย์ เอลิน เดี๋ยวก่อน
ซันรู้จักกับเอลินมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วใช่ปะใช่ค่ะ รู้จักกับเอลินตั้งแต่ม.1 แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกันนะคะแล้วเอลินมันเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมพี่อัลฟาหมายถึงเพราะเรื่องที่มันไม่มีเพื่อนไม่คุยกับใครไม่สนใจใครแล้วก็เรื่องที่มันโดนล้อเป็นเอเลี่ยนด้วยอะเอลีเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นอะค่ะเอลีเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยคุยกับใครแล้วก็สนใจพวกเรื่องอวกาศ UFO เอเลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็เลยมองว่าเอลินแปลกแล้วก็เริ่มเรียกเอลินว่าเอเลี่ยนหลังจากนั้นเอลินก็ออกห่างจากทุกคนหนักกว่าเดิมพอได้ยินแบบนี้แล้วกูแม่งโคตรรู้สึกผิดเลยว่ะกูรู้เลยว่าน้องกูมันเนิร์ดเอเลี่ยนอะแต่กูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาจนทำให้น้องกูมีเพื่อนแบบเนี้ยเอลินเป็นญาติกูแท้ๆอะแต่กูกลับช่วยอะไรน้องไม่ได้เลยอะเอาหน่ามึงไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าน้องเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็หาวิธีช่วยน้องแล้วกัน Go, Luna. You can do it. พวกไม่รู้หรอกนะว่าเอลินเจออะไรมาบ้าง So Alien was outside the club and then she was surrounded by a group of people like all getting to her and that would make me socially like, oh my God, all these people. And then their first thing is say, what's wrong with Alien? What the fuck? Like all of these people, like, I mean, maybe there's a reason she's socially awkward, but then also that would make anyone awkward if you're an introvert. It's like having all these people like all of a sudden just like accost you and then blocking your way and blocking your position and there to get together. So what's wrong with Alien? Whatever. Let's see where it goes. Let's see where it goes. Yeah. I'm fighting for Alien. Nobody gonna change my Alien. I just don't think she needs help though. Like, for me, I just think she just needs someone on her wavelength. รู้อะแต่ว่าพวกพี่อยากจะช่วยเอลินจริงๆนะเอาเป็นว่าต่อจากนี้ถ้าซันรู้ว่าเอลินเจอเรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรอะฝากซันมาบอกพวกพี่หน่อยได้ไหมได้สิคะเอลินก็เป็นเพื่อนหนูเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวหนูจะบอกขอบคุณมากนะซันยิ้มอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิไม่มีอะไรทุกครั้งที่แกพูดแบบเนี้ยมันมักจะมีชัวร์ไม่มีจริงๆทำงานไปเลยอีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดแกแล้วซันปีนี้แกจะทำอะไรอ่ะ Oh, birthday. มีนัดไว้แล้วกันแน่ค่ะนัดอะไรไม่มีก็นึกว่าแกมีนัดเดทกับนายนั่นละสิอีเดทอะไรไม่มีนัดไม่มีเดทไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละแล้วเรากับอะเป็นเพื่อนกันเฉยๆเพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้จ้าสาวอย่างน้อยก็ไม่ทำให้แกยิ้มได้แบบนี้แน่นอน Sometimes they do. Sometimes you just got real good friends. Right? What about your friend? Will they stand their ground? ยังอ่ะเชื่อว่ามันแปลกๆนะหรือว่านายคนนี้จะเป็นมิจฉาชีพไม่หรอกเราแค่ไม่เคยขอดูรูปอะ I mean, he could be a criminal. เราไม่อยากทำให้อึดอัดใจ Chris Hansen to catch a predator. You might want to ask for a คุยกันมา photo. สักพักแล้วอะมันก็ต้องอยากเห็นหน้ากัน Oh, Mr. Earth, have a seat. ไม่เคยทำให้เราอึดอัดใจเลยสักครั้งอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากทำให้อึดอัดใจเหมือนกัน That's fair. ถ้าอยากเปิดหน้าเดี๋ยวเขาก็เปิดเองแหละเอางี้ไหมฉันมีวิธีทดสอบว่าในอะไรเนี่ยเขาจริงจังกับแกหรือเปล่าวิธี
วิธีอะไรอ่ะ ก็วันเกิดแกก็ชวนเขามาดิ Why are you all so being so helpful? Adverb of frequency คำบอกเวลาที่ใช้ใน present simple tense มีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ always usually often อีกจ้ะคำว่าไม่บ่อยมีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดเราแล้วอะถ้าเราจะขออะไร Why are you texting in the middle of class? จะให้เราได้ Learn your adverbs. เรามาเจอกันได้ไหม Are you okay There was a bee. โอเค Ongs, are you okay? แต่ never ที่ใช้ใน present simple มันจะแปลว่าไม่เคยเพราะเป็นนิสัยแต่ถ้าอยู่ใน present perfect มันจะแปลว่าไม่เคยเพราะว่ายังไม่ เราอยากไปนะ แต่เราไม่กล้ารับปากอ่ะ Why do people feel like they have to instantly เราเข้าใจว่ามันไกล reply? แต่ถ้า Let มา us ได้ sit. เราก็อยากให้เอิร์ธมานะ ถ้าเกิดว่ามีใครบอกคุณว่า I have never loved you มันจะหมายความว่าในสติ What do they mean? Tin? What do they mean? Why Tin? you asking me? เขาไม่มีโอกาสแต่เขาไม่ได้รักตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ถูกต้องจ้ะข้อสังเกตนะคะนักเรียนในประโยค So what does I will always love you mean? What Means does Dolly Parton got more royalties on her way. Right? what does you have never been loved, you will never ever get love วั mean, นเสาร์ Tin? นี้ว่างกันไหมอะ ว่างดิ แล้วซันถามมีอะไรปะ วันเสาร์นี้เราจะจัดงานวันเกิดอะก็เลยลองชวนทุกคนว่างกันไหม I mean, that's 2 days from now. Like, Right? แล้วอง I ศา got time to go shopping. ว่างไหม Like, I got things to do, like nothing. ไปก็ได้ but I had planned to ดี do เลย nothing. So ให้เราฝากชวนเอลินด้วยนะ ขอบคุณมากนะ ที่ชวนไปงานวันเกิดอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เจอกันนะ I wonder how many friends Sun has. All of them. She has all of the friends because she's son. เอลิน Oh, she knows how to radio fix มีอะไรมนุษย์ things. วันเสาร์เนี้ยซันชวนพวกเราไปงานวันเกิด ชวนแกด้วยนะเอเลี่ยน ใช่ซันให้ชวนเอลินไปด้วยนะ ไม่คิดเลยนะ ว่าคนอย่างซันน่ะ จะชวนคนอย่างพวกเราไปด้วยอ่ะ ตอนแรกนะนึกว่าซันจะชวนแค่องศาแล้วอะ ทำไมมองเราแบบนี้อ่ะ mhm. พวกเรา2 คนเห็นนะ ว่าแกแอบเอาดอกไม้ไปให้ซันอะ You didn't see shit. Mind your business. ไม่มี ไม่ต้องมาโกหกเลยพวกฉันเห็นเต็มตาเลยว่าแกเอาดอกไม้จากชมรมจัด Oh ดอกไม้ my อะ god. จัดช่อแล้วก็ไปให้ซันอะ มั่วละ ตาฝาดกันเองหรือเปล่า I'll get some business. อยากดูหลักฐานไหมอยากดูหลักฐานไหมล่ะ Tell me you videotape me. Mind เรา your เป็นคน business. เอาดอกไม้ไปให้ซันเองอ่ะ Oh my god, Tin is the next แต่ว่า Boston. No. So, แต่ you ว่า might be. ซันไม่รู้ว่าเราเป็นคนให้ You literally gave it to her. Why did you? คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะ Oh, yes. See, Complain. what happened was that. Craig ใช่ไหม went ว่า down. พื้นผิวดวงจันทร์อะเป็นหลุม It's เป็น like บ่อ if you เย want อะ to keep it secret, don't tell them because it's liable to get out ให้ with เอ the เลี่ยนหลบ quickness. ภัยก็ได้นะ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปงานวันเกิดซัน ในฐานะองศาหรือเอิร์ธ ถ้ามนุษย์ใช้สมองคิดไม่ออก ก็ลองใช้หัวใจคิด Also, you're not Earth, so there's no way for you to really attend the party. Maybe it's like a reverse Mulan situation. ฮะ No, wait, it's not reverse Mulan because Mulan did dress as him. Okay, it's a. อ๋อ It's not. ตอนแรกเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอ่ะ แต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาด So นี้ sad. ฉันว่าแกต้องรีบบอกซันแล้วนะว่าแกเป็นเนิร์ดอะ เราไม่กล้า เรากลัวว่าถ้าซันรู้ความจริงขึ้นมา เรา
เรา แต่หมูสาต่อไป มันบาปนะแก Guilt her. God. ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง Guilt her ต่อ with ไป religion. อะ Sin. God. อย่างนี้วะ God, that mortal sin. จะปล่อยไปจนเกิดวิกฤตโลกร้อนเหรอ Ooh. มนุษย์ก็ชอบเอาแต่บ่นว่าคนอื่น แต่ก็ชอบทำให้โลกร้อน การโกหกไปเรื่อยๆ วันหนึ่งอาจจะหลุดจากวงโคจร Well, you want to tell her? Keep waiting. ลาเต้ แกคิดว่าถ้าซันรู้ว่าฉันคือเอิร์ธซันจะยังอยากเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหมอืม วันเกิดซันซื้ออะไรดีอ่ะ หรือมึงจะรวมตังค์กับกู แล้วไปหาซื้อของให้ซันกันดีปะ งั้นเราขอหุ้นด้วยได้ปะ ไม่ได้ ไม่อะ อัตตาหิ อัตโนนาโถจะองศา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ องศาต้องหาซื้อเองนะจ๊ะ ใช่ Well, then why did you send it in this group chat if I can't ต้องมีส่วน join? คนอื่นปะ พิเศษยังไงอะ มันควรเป็นของที่มีค่า แล้วก็มีความหมายต่อหัวใจไง Like the truth. What else? What else? มีความหมายต่อหัวใจ I'm not in any group chat. If I am, I mute him. Ooh. พยายามนึกมาทั้งคืน ว่าควรซื้ออะไรให้ซันดี ของขวัญที่มีความหมาย ของขวัญที่มีความหมาย ของขวัญอะไรจะเหมาะสมสำหรับคนอย่างซันโอ้ยไม่มีหรอก นอกจากแกจะต้องเก็บดวงอาทิตย์มาใส่กล่องแล้วให้ซันนะองศา หนู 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 Girl, wake your ass up. I got all day. ขนมซันชุดนึงค่ะ ฮะ ค่ะ ขนมซันชุดนึงค่ะ ขนมซัน เฮ้ยขนมโคกค่ะ ขนมโคกขอโทษด้วยนะคะ ขนมซันเหรอองศา Yes, it's a very long night. I'm tired. องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ Girl, if that is not flirting. เรากำลังคิดอยู่ว่าจะ Speak of the devil. ซื้ออะไรให้ซันในวัน You เกิด shall อะ see. แล้วซันมีอะไรที่อยากได้ไหม The truth? ไม่มีนะ You're no help. ไม่มีเลยหรอ I don't want anything from you. สำหรับเราอ่ะ แค่ได้ใช้เวลากับคนสำคัญในวันเกิด แค่นั้นก็พอแล้ว Cuddles. That's the type of friend I like. No expectations. But like, if I were gonna bring something anyway, what would you like? แล้วก็องศาไง Hypothetical. องศาต้องมาให้ได้เลยนะ Quality time, routine. เอิร์ธล่ะ เราก็เลยชวนเอิร์ธมาด้วยนี่ไง เอิร์ธก็สำคัญสำหรับเราเหมือนกัน Oh, damn. Rude. Actually, I'm sick that day. I can't make it. พี่เลี่ยนไง ใกล้เสร็จยัง I'm sick. I can't come. พี่เอเลี่ยน มีคนฝากมาให้ Is she getting bullied by like 10-year-olds? I was gonna say, you're actually like 6. What? It's fan art. That is beautiful. Okay, this is actually like a really good bully drawing. Actually, a really good drawing. I know. I'm like, are we being bullied? Or like, it's the music tells me that we're being bullied, but like,
It's actually really feels- good. This is a really good drawing. I would love that show. Like, They're very talented bullies. Wow. Oh my god. Okay. You're not a hater, you're a fan, okay? พี่เอเลียน ฝากเก็บหนังสือให้หน่อยได้ไหมครับ can you go back to preschool? Like, what is happening right now? โตๆกันแล้วยังจะเล่นเป็นเด็กกันอยู่ได้ Are they? They're exactly their age. ฮะ คิดว่าทำแบบนี้เราเท่หรือไงชิกากจริงๆเลยมึงสมัคร มนุษย์พี่ หยุด ห้องสมุดห้ามส่งเสียงดัง จะเบาทำไม ก็ให้เขารู้กันทั้งห้องสมุดนี่แหละวัยพวกรุ่นน้องกลุ่มเนี้ยคิดว่าตัวเองเท่ที่ล้อเลียนที่แกล้งคนอื่นได้ เห็นพี่ Yes, เขาเรียกมันออก youngsters. เงาใหญ่ อย่าให้เห็นอีกนะว่ามาทำนิสัยแบบนี้ที่นี่อีกอะไม่งั้นจะประจานให้ทั่วเอสตาเลย ขอโทษครับพี่เอเลียน ขอโทษค่ะพี่เอลิน She's like, bitch, what you ทำไมต้องเสียงดัง ก็ไอ้พวกนั้นมันแกล้งน้อง พี่เห็นพี่ก็ต้องด่าก็ถูกแล้วปะ เข้าหลังไม่ต้อง มนุษย์ทำอะไรเอเลี่ยนไม่ได้ Right? They're like 6. I would not feel threatened. มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งทนนะเอลิน น้องไม่ใช่ตัวตลกของใคร ในเมื่อน้องไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ ก็ไม่ควรให้คนอื่นมาสร้างปัญหาให้ตัวเองดิ Exactly. There's nothing wrong with her. She's not causing any trouble. ไม่ได้ทน แต่ไม่ได้สนใจ โอ unfortunately, เค I think you งั้นเอา do. งี้ ถ้าน้องไม่สนใจ เดี๋ยวพี่สนใจให้เอง ก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่จำได้ไหม รู้ใช่ไหมว่าพื้นผิวดวงจันทร์น่ะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ บางทีมันอาจจะมีไว้ให้เอเลี่ยนหลบภัยก็ได้นะ You better. I see you, Luna. Go on ahead and shoot your shot, baby girl. Shoot that moonshot. Mhm. เอลิน มนุษย์พูดก่อน ไม่เป็นไร เอลินพูดก่อนเถอะ ไม่ มนุษย์พูดก่อน เราไม่รู้จะทำยังไงกับซันดีอะซันดูคาดหวังเรื่องเอิร์ธมากเลย นี่เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปงานวันเกิดซัน ในฐานะองศาหรือเอิร์ธแต่ไม่ว่าน่าจะในฐานะอะไรอะซันก็ต้องรู้สึกไม่ดีอยู่ดี มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเลือกเองนะ แต่เราไม่รู้จะเลือกทางไหนไงเอลิน ถ้ามนุษย์ใช้สมองคิดไม่ออก ก็ลองใช้หัวใจคิด มนุษย์ มนุษย์คิดว่าเอเลี่ยนมีหัวใจไหม เอเลี่ยนจะสามารถตกหลุมรักเหมือนกับมนุษย์ได้ไหม Okay. แล้วหัวใจมนุษย์ มันต่างจากหัวใจเอเลี่ยนยังไงหรอ หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด เลยอ่อนไหวง่าย หัวใจไม่แข็งแรง ก็จริง ตอนนี้หัวใจของเรา มันไม่แข็งแรงกว่าเอลิน I think she needs you to answer out loud. Oh, that was a satisfying snap.
มซันชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ขนมซัน เฮ้ยขนมครกค่ะ ขนมครกขอโทษนะคะหนูพูดผิดค่ะ ขนมซันเหรอองศา ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ คือว่า Can I get a box of Conan Chris Evans since they just show up on the phone? ขนมครกซัน เฮ้ย เป็นไรมนุษย์ ซันส่งข้อความมา แล้วยังไง ส่งข้อความหาเราไม่ใช่เอิร์ธ Just like yeah. Not Earth, but you. Not the other you, but the you. เอลินขนาดกินขนมยังน่ารักเลยอ่ะคนอะไรก็ไม่รู้น่ารักเลย Right. น่ารักเนาะ ตั้งสติมนุษย์ So if you don't get ไม่ต your อบกลับ shit, เหรอ You've been yelling the last 10 minutes. Reply back. girl, you still eating that cookie? น่ากินจัง เราชวนเอลินไปวันเกิดซันแล้วนะ Alien, look at her. Like, child, what? ขอบคุณนะองศา Baby girl too conservative with his cookie. I would have devoured that shit. That's the way conversations เป็ work. นครั้งแรกเลยนะที่ซันทักหาเราอะ Like, well, I guess we're not going to answer my question, so I'm glad it worked out for you. I gotta go look at some stars and go contact people far away, like from here. I can't. คนอะไรน่ารักในขนาดนี้นะ At least somebody's happy. No. วันเกิดเรา ถ้าเอิร์ธมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะ Oh, good. You got an out. เรารู้ว่าเอิร์ธอยู่ไกล มากรุงเทพก็คงลำบากอ่ะ เราเข้าใจ Don't do it. Don't do it. And she answered. เราขอโทษนะซัน Don't erase that. Send. I mean, you got to send something because your red receipts are on. She saw you read the message. Oh, don't erase it. Now she sees you writing all แล้วเจ that. อกันนะซัน Could have just said, I'll try, or I'll let you know. ถึงจะยังคิดไม่ออก ว่าจะให้ของขวัญซันในฐานะอะไร Wait, did she say she'll หรือ go? ว่าองศา Said, I'll see you, or see I'll you see soon. you. ยังไง Which could be interpreted any number of ways. Right. I'll see ต้อง you. ตั้งใจทำให้สุดฝีมือ
My goodness, that looks like something I would keep forever. I'm a keeper. What is this though? I don't know what it is. It's a bracelet she's making. Ah. Do we get to see Sun's dad? It's been a while. I hope so, because God. What? Sun. Come on, slow แล้ว motion พาร์ทที่อย่าง perfection. ซัน ก็แผดเผาแกอีกครั้งองศา ความกังวลที่ติดอยู่ในใจมาหลายวัน หายไปหมดแค่รอยยิ้มของซัน คนอะไร น่ารักจัง มาเร็ว ขอบคุณที่มานะ ทุกคน ต้องเรียกว่าขอบคุณที่ชวนมามากกว่า ใช่ yes D D Thank you. นะเอลิน นี่ของเรา ขอบคุณนะติน You know what? วันเกิดนะปัง That's อันเนี้ย awesome for Alien พิ because เศ she's ษให้เอ trying. งเลยนะ อนุโมทนาจ้า สาธุ มากินขนมกันเร็ว เราเตรียมมาเยอะเลย Girl, I was don't give you my gift. Now I gotta find some other way to do it. นั่งเร็วนั่งเร็ววีกินอันนี้ได้ปะ เอาอันข้างล่าง อันนี้เหรอ แบบนั้นมันเป็น ได้ Oh, Sun. look, Matt had his tea party. That's cute. อืมเอิร์ธบอกว่าจะมานะ แล้วจะมากี่โมงอะอยากเห็นหน้านายของแกแล้วเนี่ย บ้าของเราที่ไหน ฮันแน่แกหน้าแดง พอหยุดแซว อยากรู้เลยว่าเป็นคนยังไงทำคนอย่างซันหลงได้ขนาดเนี้ย ก็น่าจะหล่อนะ แกว่าหล่อไหมซัน พอ I mean, พอ yes, กินน้ำไหม he's gorgeous. เปลี่ยนเรื่องเขาเขินแซวไม่ได้เหนื่อยก็เขิน Alien is just แต่มนุษย์ต้องสู้ น้ำส้มอร่อยปะ โอเค Alien is supportive in her own little เอิ way. ร์ธอยู่ไหนแล้วอะ So she actually cares about her. มาถูกหรือเปล่า ซัน ว่าไงองศา นี่ซัน รอเอิร์ธอยู่เหรอ How did you guess? เรากลัวว่าเอิร์ธจะหลงอ่ะ แล้ว ถ้าเอิร์ธไม่มาล่ะซัน ก็คงเสียใจแหละ แต่เราว่าไม่หรอก ยังไงเอิร์ธก็ต้องมา เอิร์ธบอกเราแล้วว่าจะมา But like, how sad would you be? Like, would it be the end of the world kind of เรา sad, เรื่ or องอะไร just จะ like บอกซันอะ you'll be fine tomorrow? เรื่องอะไร Like, คือ เรา What if Earth never existed? Like the word never in class. let's try adverbs. They often didn't show up. Don't waste your wish on Earth.
helicopter. No. It's not gonna come true. You have to do it more than one blow. ไปกันทีแล้วเราเอาออกไปกินข้าวไหมได้ปะ เอลินไปแล้ว You know, like half the people at the party knows that Elsa is her. Like, that's another thing. Like half the people are there lying to you. Oh. ซัน แก โอเคไหม เรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องนายเอิร์ธไง นี่มันก็เลทมากแล้วอะยังไม่มาเลย เขาตอบกลับมาว่าไงบ้างอะ เขาอ่านอะแต่ว่าไม่ตอบ ฉันว่ามันไม่เวิร์กว่ะ นี่มันวันเกิดแกนะเว้ย วันพิเศษของแกอะไอ้บ้านนี่จะมาทำแบบนี้กับแกได้ยังไง I mean, everybody got a birthday. Let's calm คือ down. อะไรวะเขาไม่มาก็บอกตั้งแต่แรกดิว่าจะ You invited him 2 days ago. It's another day of the week. เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ There's at least one birthday going แกไม่ on ต้องมาเข้า every day of the year. สถานะพวกแกก็ไม่ชัดเจน ไม่เคยเห็น โทรคุยก็ไม่เคย พวกแก พอเหอะ นี่มันวันเกิดซันนะ Alright. เราตัดสินใจแล้ว เราจะให้โอกาสเอิร์ธเป็นครั้งสุดท้าย เราจะนัดเจอเอิร์ธเย็นนี้ จะได้รู้ไปเลยว่าจะเอายังไง แต่ถ้าเอิร์ธไม่มา Wow, Alien just has her visor เราจะ all เลิก over. คุยกับเอิร์ธ So this is an interesting position. เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะ มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าไม่ถูกต้อง ก็อาจจะหลุดจากวงโคจร Oh, it's not about how you feel. It's about, you know, saving Sun from the hurt, and she deserves to know the truth. And Don't let the sun go down. I know you're in the city up north, but you got to meet me at this playground. เรารอเอิร์ธอยู่ตรงนี้นะ ทำยังไงดีอะลาเต้ I don't care, girl. I'm a dog. Let you talk this in. Right? ไหวไหมมนุษย์ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะถ้าเราไปหาซัน แล้วบอกความจริงกับซันว่าเราคือเอิร์ธซันก็จะผิดหวัง ที่เราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันเข้าใจ but also all the lies. She'll be angry at all the lies. แต่ถ้าเราไม่ไป Who lies too? ซันก็จะเสียใจที่เอิร์ธผิดสัญญา เรารู้ว่าซันต้องเสียใจมากแน่ๆ แล้วซันก็อาจจะร้องไห้ She'll get over it. It's all your fault.
เราไม่อยากให้ซันร้องไห้ในวันเกิด I mean, she already on the verge at this point, one way or the other. แต่เราก็กลัว มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าไม่ถูกต้อง ก็อาจจะหลุดจากวงโคจร There's no redemption. There's nothing. แต่เรายังอยากมีซันอยู่ในชีวิต You know what? หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ ให้กับความพยายาม She's supposed to be the weirdo and the weird one, but she's the most put together person there. Most understanding of human emotions and relationships. This park is vibrantly colorful. It is gorgeous. I want to go. Honestly, หัวใจข just องมนุษย์มีขีดจำกัด take your licks. มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ ให้กับความพยายาม You just gotta take your licks. That's it. เอ้าองศา How'd you know I'd be here? มาทำอะไร Wait. ที่นี่เหรอ I'm here because I knew you were going to be here because I'm Earth. เรามาหาซันอะ I like swings. องศาเป็นห่วงเราเหรอ No. ขอบคุณนะองศา มีคนมารอเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกัน อง Speak ศา up รู้ about ไหม that. จริง ๆ เราเฉยๆกับวันเกิดมากเลยนะ เรารู้สึกว่ามันก็แค่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะ Okay. ไม่ได้พิเศษอะไร แต่พอเรารู้ว่า เอิร์ธจะมาหาเรา อยู่ๆมันก็กลายเป็นวันพิเศษขึ้นมาเลยอะ This conversation's already hard enough for me. Please stop. ที่เรารอเจอคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันสักครั้ง คนที่อ่านแต่ก็ไม่ตอบเราอะแต่ที่งี่เง่ากว่าคืออะไรรู้ปะคือลึกๆแล้วเรายังเชื่อว่าเอิร์ธจะมาหาเรา เพราะว่าเอิร์ธที่เรารู้จัก เอิร์ธที่เราคุยด้วยทุกวัน เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจในวันเกิด Okay, well, there you go. องศามาก็ดีแล้ว เราว่าองศากับเอิร์ธน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ So Earth got hit by a bus. เอาแต่ขี้ขลาดลังเล แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆว่ะเอลิน ฉันทำลายวันเกิดของฉันไม่ได้จริง It's already ruined. ๆ คนที่ซันเชื่อสุดใจ Are you gonna come back dressed in drag or like? ไม่มีอยู่จริง Drag kings are the shit though. Like no shit. Yo.
What's the game plan, Ongsa? I know. Because, like, once the secret comes out, this whole waiting thing is going to make just more fuel to the fire. นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วอะเรากลับกันดีไหมซัน You knew he wasn't gonna come. Why did you make me wait? Also, did you like drop a pin? You just sent a picture of a swing set, said I'll be waiting for you here, and he don't live in the city. เรากลับ So กัน like เถอะ he may not know where you are. ซัน องศากลับก่อนเลย แต่เราว่าคงไม่มาหรอก I know Earth won't come. เราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ ขอเราอยู่คนเดียวนะ That's fair. Girl. Also, I'm Earth. Bye. What did you say? I said I love Earth Mix. I'm Earth. Damn. You didn't even give her the birthday present. I was just thinking. I swear to God, if you don't put this on vibrate. Stop reading the messages at least. Earth มาไม่ได้จริงๆใช่ไหม บอกกันตรงๆก็ได้นะ เราไม่โกรธหรอก I don't know. Sounds like a trap. No, she won't be แบบนี้ mad. สิ Just tell her that she เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า Yes, he got hit by a bus. There's no more Earth. He gone. ขนาดโดนทำแย่ๆใส่ แต่ซันก็ยังเชื่อในตัวเหมือนเดิม Girl, if I had blood pressure problems, this show would not be good for me. He's so mad at Ongsa for making me suffer like this unnecessarily. Son! Her birthday's ruined regardless. เรารู้นะว่าซันเสียใจอะแต่มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เอิร์ธมาไม่ได้ He got hit by a bus. I'm telling you. ซันอย่าร้องไห้เลยนะ It would probably be better if that little girl was angry at you than her crying right now. Like, anger you could deal with, you can understand, but like, all of that? เช็ดน้ำตาก่อนนะ อ
ขอบคุณนะ อย่าร้องเลยนะซัน He got run over by two monkeys and a zebra. Swear to God, if this is the man and he claims to be Earth. โทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนไหนคุณซันครับ พอดีมีของมาส่ง หนูค่ะ นี่ครับ จากใครเหรอคะ ผู้ส่งแจ้งว่าชื่อเอิร์ธจากภูเก็ตครับ Oh my God! Why are you doing ถ้า this? ไม่มีอะไรแล้วขอตัว Don't do this to her. Don't do this to her. Don't do this to her. Okay. Y'all remember that part of the episode last week when I said we weren't going to resolve this issue in the next episode? Y'all remember when I said this was going on for another 3, 4, 5 episodes? Okay, I mean, you're right. I didn't want you to be right, but I didn't want to be right either. เราขอโทษที่มาเจอซันไม่ได้ แต่เราขอส่งดวงดาวทางจักรวาลให้กับเธอนะ ซัน สุขสันต์วันเกิดนะ องศาส่งของขวัญให้เราด้วยองศา Girl, you had a way out. You had a way out. You had like 3 ways ลอง out. ใส่ดูสิ เดี๋ยวเราช่วยเธอนะ ขอบคุณนะ สุขสันต์วันเกิดนะ เจ้าดวงอาทิตย์ของเรา Also, like, where are you guys? It's like, I feel like you're not outside our house. So I don't know how this delivery man just all of us knew you would be here to deliver this package. มีทั้งจักรวาลเลยอ่ะ that's the solar system, not the whole universe. But มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางด้วยอ่ะ ใช่ไหม ต้องไม่จริงใจกับซันแน่นอน เราเชื่อใจเอิร์ธนะ ถึงจะไม่เคยเจอกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนเขาอยู่ข้างๆเราตลอดเลยอะ เอลินไม่ได้บอกหรอว่าจะมีเพื่อนมานอนค้างที่บ้านคืนนี้ นี่คือโอกาสที่มนุษย์จะบอกความจริงกับซัน ว่ามนุษย์คือเอิร์ธ เราถ้าวันหนึ่ง So you don't tell her, I'ma tell her. คิดอ่ะน้องแพนจะรับได้ไหม Morning องศาคือเอิร์ธเหรอ Yes! This is the worst way to find out. I mean, it's how we probably figured it was going to happen, but I'm still skeptical. This is the thing that I would thought was going to happen when she was. Alright. This ending is tragic. Oh my god. Oh my God! I just want to go. I just wanted to. Just wanted to go. Oh, they're fine. Look at them. They're fine. They'll be fine. Look at them. They'll recover. Yeah, they'll be fine. They'll They'll be get there. fine. They'll be fine. We're just going through the scenic route. Episode 5 of 23.5. I'm exhausted. I concur. Exhausted but not surprised. Well, I would like to quote a great philosopher who once said, I guess
Not that I don't trust Topher, not that I don't believe that he's intelligent. He has seen somebody just like I've seen, but you know what? I choose to sometimes get snuggled up and just covered in a veil of ignorance. And I just childlike wonder. Just like, I wouldn't call it ignorance, optimism. You're optimistic that they learned from the past and would implement these changes in the future. And I thought it was the future is now. And but it tomorrow, could be next week. Right? Maybe. I think also Alien I think she's the most tuned in individual of. That's just right now. That's my favorite character because I love side characters and stuff like that. First of all, the kids like ganging around her at the beginning and just like socially courting her off, and just like I'm just like that. That's like what the hell. And then also her getting bullied inside of the library. That's where she was just like, well, it doesn't really matter. I don't care what like little people think or whatever. They're humans. But I think with her as being on the outside of social situations and things like that, she has the most insight to it because she sits around and she watches people and she watches social interactions while not being, because when you're a part of something, you kind of get lost in it. And I think she's the most intuitive person. And I think when she told Onsa that, you know what, Sun's going to get mad at you. She'll be mad at you for a little bit. And then you just don't go anywhere. You just deal with it, take your licks, and then move on. And I think that if Elsa took Alien's advice then and there, took the licks, took the anger, just be like, okay, you know what? I did this. All right. And I think we could have moved on. There's still a disconnect for Elsa in that she's afraid that Sun will reject her because she's a girl. Not the fact that she lied to her. Not the fact that she's been lying to her all this time and she made her wait. And it's like, it's almost like somebody like stole your wallet and then like is helping you look for your wallet. What color was it? Let me help you look for it. It's like you're waiting there with her and you know he's not going to show up. Oh, I think he may not show up. You him. But I really did think that it was the whole notifications that was going to turn her in earlier. But it looks like it's going to be next episode. I hope they just move on. I hope they move on. Just seeing Sun and also just like the color palette and also seeing as the sun went down, her moods and stuff like that. And at nighttime, she was just all of that kind of stuff and all of the emotions and the screen kind of changed and all that kind of good stuff. I think this is done really well on different layers, and I really felt this sadness. I just felt like, I just wish I had the empathetic capacity to truly feel what Onsa is feeling, because I know the whole situation is very dramatic and it's meant to be very emotional, and they set up this tragic situation in which Sun is hurt but Onsa is unable to do whatever she needs to do to tell her. And I don't know, I wish I could feel the sorrow and the guilt and all those things and the conflict and the trepidation, but all I feel is frustration. I'm like, how long is this gonna last? Like, oh. She is in high school though, so her fear. This is her first great emotional liking and just one. I can remember in high school. Now I don't give a fuck, but like I can remember in high school wanting people to like you and just being ostracized. It's like that is the worst thing that can happen, and just like it was for some reason it didn't. When you go through it, you're just like,
So like, but yeah, I just have to remember she's in high school. This is like all of that and just fear of rejection. I just don't have the ability to really get into the tone of what they're portraying. I think I mean it's a lovely situation, not lovely situation, but it's a lovely kind of atmosphere that they've created, that Ongsa has to continuously lie to Sun because she can't find a way out. It's like some kind of tragedy, Shakespearean I don't know. I feel it in my heart. I just can't get in her headspace. But I can understand why she does things. From one self-centered person to another, it's just, you see the way that Sun's gonna be so burnt after this. And maybe it's just kind of like, I wish I could just be like, you need to save the other person because they're gonna be a lot more hurt than you. How do I have more empathy for others and not the self-centered character? It was me. I don't know. Topher, please. For me, when it comes to Ongsa, like obviously frustration is looming all throughout because, you know, we've seen this song and dance dozens of times over and it's like, just please speak, please. So there is that. But I feel like she is so one-track mind when it comes to, I don't want to hurt Sun. I don't want Sun's feelings to be hurt. I don't want her to cry. I don't want her to be upset. That she's trying to avoid any instance of that potentially happening. But like this episode, she kind of backed herself into a corner where it's like, okay, yes, I'm kind of dancing around this whole subject. I'm Earth, blah, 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 blah. But Lau is like, okay, come to my birthday party. Yes. Oh shit, I can't actually show up to your birthday party because I'm not a man. How do I avoid this? I don't want to upset her. I don't want to make her cry. I don't want to make her mad, but like I can't come out and tell her the truth because I don't want her to be mad at me. I was like, avoid. And she just keeps avoiding and dodging. It's like, she just doesn't want to hurt Sun in any way, shape, or form. But it's like she keeps backing herself into this corner where it's like, you're gonna hurt her. She's going to be hurt in some way, shape, or form. She doesn't want that. She would rather herself be miserable and keeping up this entire game than just tell her the truth because she's so fearful that Sun is going to reject her for one reason or other, whether it's because she's not a man or the more obvious thing, you lied to her. You've played this entire game with her, which I personally would be more worried about the entire web of lies I've spun. Yeah, she just feels so worried about not hurting Sun that she is kind of just setting herself up for an even bigger hurt that I don't want to see it. Like Edison said, minimize it, please. Just be honest. Minimize it and let's just get past this. But she doesn't want to be any source of hurt for her. So that's why she magically got this delivery man to find us in the middle of the forest and say, hey, this guy at Earth said that you would be here at this undetermined swing set. This guy Earth said, hey, I want to send you this present because I couldn't make it. No explanation as to why you couldn't make it. Just said, sorry, here's a bracelet. And that was enough to like mitigate the hurt, like in this instance. And she's just going to keep finding ways to mitigate that hurt until she gets just like caught in the corner. So I'd love to say that next episode is going to be that her caught in the corner. Yes. Are you Earth moment? I don't think it's going to be. I still don't think it's going to be. I still think we got like 2-3 more episodes left of this song and dance. I feel like Ongsa is going to find some way out of that, or that's probably just a dream sequence. But when it comes to Aileen, who I love, like for me, she feels almost kind of like a self-insert character. Like she feels like the reactors outside looking in like, Ongsa, my God, do this. Why are you making this so complicated? Shake the main characters. Just do this and your life will be easier. Like that's what Aileen feels like. She's like, girl. Of course, she's saying it a little bit more tactfully, but she's like, girl, just tell her. Come out. It's going to hurt now, but it'll hurt worse later. Just like tell her. This is your last chance to tell her. For the love of God, tell her. I'm like, I love Aileen. Love her. I hate to see her getting bullied by these 5-year-olds. Like, I don't know why she didn't just like pick him up by the collar and drop him in the trash can. I'm like, that's not making sense to me, but I can understand like the opening scene
where they were all like, hey, let me join your club. Hey, like, I would feel uncomfortable too. Not necessarily because I felt like they were attacking me, but, you know, she seems to be a very socially distant person for whatever reason it is, whether she's an introvert, whether she's got trauma from childhood, or, you know, whatever it is, she's a socially distant person. So I would also feel uncomfortable having a gaggle of strangers just all up in my personal space. I'd be like, I mean, hell, I went to a horror convention earlier today and I paid to meet these celebrities, and then I was all up in their space. I'm like, I was just like the most awkward thing in the world. I'm like strangers in my space. It's like, so like I get why she's would feel some sort of discomfort. I'm curious where they're going to take her, because like I've said from the beginning, I don't want them to change her. I don't want them to make her suddenly like, yes, I have to be like humans, this, that, the other. But this whole time they've been like, yep, nope, she's fine. She doesn't like humans. She doesn't mind being called an alien. And then they're showing her getting bullied in the library, and there was just like this slight sort of crack in that veneer where it's like, and then that paired with the conversation that everyone else was having with Sun. It's like, oh yeah, she's been this way since she was in school, and people started to make fun of her, and she just kind of became distant. Like it feels like they might try to spin it into like a trauma response type of thing, which is fine. I would just love aliens just to be alien and not give a fuck, and not necessarily be a trauma response, but we'll see where the things go with that. I think it could be the way that Ansa is towards Sun. It could be a lesson about relationships, because when you're getting into a relationship, or your main focus of a relationship shouldn't be trying to always control your partner's feelings and always try and make them happy, because that is like you're not always going to make somebody else happy. And in relationship, we are going to hurt the other person, not on purpose. And it's just the way that two people are. The whole thing about it is that when you hurt somebody, unbeknownst to you, you like, okay, take your licks. I'm sorry. All right, this is what I'm going to do better in the future. And I think that could be a really big tale, because she's so fearful and thinking about, and I clocked into what you were saying, she's so thinking about Sun's feelings that she's ignoring her. And when she's ignoring hers, and she has all of this making her feel uncomfortable, she's trying to be a martyr for Sun. When you that's a bad way to have a relationship. That it's not fruitful, and it doesn't even become fun anymore. It becomes like this task. And then more and more, Ansa saw herself, oh, Sun's messaging me, and she's getting to me now. She's being visible, which is what you want in a relationship. You want to feel visible to your partner, whatever. And now, once again, now she's feeling invisible, and the feelings for this relationship is not as good, and it is fading away, and so she's losing that. So that could be the lesson right there. At the end of the day, like, for some reason, I can find the romance in it if Sun is ultimately really understanding. It's kind of like a stand-in for, you know, people who, despite knowing better or being told better, not being able to reason or get away from their fear and their flaws and stuff, to have someone ultimately accepting all that and going, I can see why you did that, and I don't hold that against you. I mean, she is understanding to Earth that he hasn't messaged her, he missed her birthday, etc. So I think she has that capacity to be open about Ongsa. I mean, we've been on her journey, we've kind of understand where she's coming from. So from me, knowing that someone will never be mad at you just for, you know, the things that you do, even if it's not the best thing, and if they can understand your intentions, like that's wonderful. That's so wonderful. So no, what? Do you see? No, like if someone who's like
not never mad at you, but all of a sudden doesn't get mad at things you do. Not even if it's not intentional or something that doesn't bother them. You're just like, well, who really are you? Or like, you know, like, I don't, no, that's too much. I need some human. I need someone who experienced the full range of human emotions. Is that why I'm single? Anger, I just can't deal with anger. It's too confronting. It's too scary. Please You never know be what? angry. This is the thing. If I was in Ansa's position, I could be able to deal with Sun being angry at me for a little bit, and that's fine. But her crying, that would crush me. It's a different like hurt. It's just like someone's angry at you, and maybe have a whole bunch of childhood trauma or whatever. I know how to deal with anger. Like, okay, you're angry at me, okay, that passed, and that's like a relief valve. But hurt and pain is something different. It is just like somebody say, "Oh fuck you," but someone says, "What you did hurt me." I'm just like, fuck. Just like fuck. Well, that was certainly an episode to mull over. Thanks to everyone for watching Femmes React, watching 23.5 episode 5 with Topher. Please let us know your thoughts on this episode. If you're a very understanding, empathetic person, or if you are kind of like frustrated like some of us here, I don't know. And we'll see you next week. Anyways, bye-bye. Bye-bye. See you later.